Hello guys, welcome back to my channel once again. Aji bi moi Asin Sir Tolongchem group logote ahi kene ase, aro takan logote ekta duita takan laga mon te ki ase, etu ekta duita hudibo karne ahi kene ase. Takan para first Toli te night penalty shootout ekta organize kuri kena ase, etu karne takan logote members khan logote takan ki dream ase, etu khan apni khan logote ekta duita hudibo. Acha, Asin Sir Tolongchem Toli to ketia start hoise, etu olop janibole mon ase. Etu, first of all, apuni ke time di kena karne khushi pai ase. Aro ami khan Asin Sir Tolongchem to 2021 te ami khan form kurise. Aro etu asol to ami khan 10 of us, ini close friend thakise. To etu every now and then ami khan ki ki sob ekelog kore, hoile bi group tu form kurina eku ena thaka nai. Etu para hoi ami khan etu group tu form kurise hoile bhal. Kile hoile future karne bi ami khan etu tate scope ekta tu thakibo nishina. Etu plan te kuribo kurina ami khan etu group tu form kurise. Etu piche te etu form kura tu 2021 te form kurina aji tak etu jai ase. Okay. To aro ekta hudibole mon ase apni khan logote, members khan tu kiman thakibo nishina ase? Ami khan members tu etia 10 of us, aro tate sabi hoa khan, tate nominee, maiki, bacha khan thali kena ase. Hoile bi start kura tu ami khan 10 jon para start kura. Okay. Etia first Toli te night penalty shootout kuribole ase. Etu karne khushi khobor ekta apni khan sob ke etu janai dia ase. Etu kinia khelibole ase, etu viewers khan logote olop kobole time dia ase. Toli te etu penalty shootout tu sob manu organize kuri thake. Hoile bi one of a kind, etia night, rati te khelibo karne etu ami khan program kurise. Aro tate etu league match hobo. Team kiman ahise hoile bi league match hobo. Aro date 1 and 2 August tate khelibole laga plan kuri kena ase. Okay. Aro khelibole manu khan janibo karne players list khan bi kinia kuribo, etu khan olop janibole mon ase. Players list to every team six six member thakibo. Tate etu tahan etu jani ase, club tu thakibo naam. To six member thakibo. Aro tate aro registration bi dusra nishina nohoi, 1500 hi ase. Aro registration last date to 30 of this month. Aro fixture to 31st 4 PM te Aero Club ground te etu fixture to khelibole ase. Aro cash prize tu bi, cash prize to first prize 20,000, second prize 10,000, aro goalkeeper, best goalkeeper, tu tai laga prize tu 2000 rupees. Enika banai di kena ase. Viewers khan logote apni khan welcome ki kobole mon ase tate ahi kena khelibo karne? Viewers khan, ami khan Asin Sir Tolongchem para etu first organize kuri ase, aro ami khan laga plan tu etu, ami khan yate youngster khan bishi ase, hoile bi platform nai, aro khali etia youngster khan interest tu futsal khan etu nishina interest ase. To ami khan laga plan tu bi, ami khan etu first ase, hoile bi aro ami khan future te bi etu dusra plan enika organize kurina jabo, fundraise kuri kena. To ami khan laga plan tu bi etu ini futsal laga ground ekta ami khan banabole laga plan ase. Hoile bi etia tu nohoi, maybe after 2-3 years etu plan kuribole laga ase. Etu para ami khan aji para shuru hoi kena etu fundraise tu start kuri kena jai ase. Etu para apni khan viewers khan bi if interest thakise koile toh ahi kena participate kurise koile ami khan Asin Sir Tolongchem karne bi aro etu Toli area karne bi bishi labh hobo aro apni khan ahi kena participate kura karne bishi khushi pabo. Enika janai. Aro ekta hudibole mon ase, online alag alag jaga para bi sabo, kunba toh alag para etia information kuribole ahibole naparile bi, khela time te bi ahibo pare. Etu karne description te apni khan laga number dibole paribo naparibo? Description te number tu ekdom willingly diu diu kun jai ase. Thik ase, to viewers, iman tak hi ase. Moi takan laga description te number thali dia ase. Kunba jodi khelibole mon thakise koile toh every details apni khan tate contact kuri kena, takan para kinia khelibole ase, kinia admission kuribole ase na, every details toh takan logote loi lobi de. Etu apni khan sob ke etu koi di ase. Aro najana manu khan logot bi etu laga information pura share kuri dibi de. Etu apni khan sob ke ekta janai di ase. Thank you.